Аллаху акбар, Аллаху акбар. Муслъымэн жэмыхьэт. Мы ди гъащӏэр псори зэхущытыкӏэм тещӏыхьа, зэхущытыкӏэ защӏэуи зэхэлъщ Аллаху Тэхьэлам дызэрыхущытын, Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏахэм дазэрыбгъэдэтын. Община мусульман. Вся наша жизнь построена на взаимоотношениях и в основе своей является системой взаимоотношений. Отношение человека к своему Господу и отношение человека к другим созданиям Аллаха. Икӏи цӏыхум и къалэныр ищӏэжу, и хьэкъри ищӏэжу, ищӏэжым и мызакъуэу и лэжьыгъэм и псалъэр игъэпэжу мы дунейм тетмэ, ар ехъулӏа. Ауэ абыхэм ящыщ зыгуэр къэтмэ, а къэтым и куэдагъ, и инагъ теухуауэ цӏыхум и пщӏэр йохуэх. Если человек знает и помнит о своих правах и обязанностях, и не только помнит, но и подкрепляет свои слова соответствующими делами, он из числа преуспевших. Но если один из этих факторов отсутствует, в соответствии с тем, чего и сколько не хватает, ценность человека становится ниже. Цӏыхухэм я зэхуаку дэлъын хуей зэхущытыкӏэхэр ӏэджэ лӏэужьыгъуэуи зэхэлъщ дэ. Ауэ дэ хъутӏбэ зыбжанэ хъуауэ нэхъ тегъэчыныхьауэ дызытепсэлъыхьыр цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ я зэхущытыкӏэра. Отношения, которые должны быть между людьми, подразделяются на множество категорий. Но вот уже несколько хутб мы настойчиво говорим о должном, подобающем взаимоотношении между мужчиной и женщиной. Мыбы теухуауэ цӏыхур унэхъунумэ, зыгъэунэхъунур и хъуреягъым гъунэжщ. Ауэ зысхъумэжынщ жиӏэми, зыми залымыгъэкӏэ мыхъумыщӏэр иригъэщӏэнукъым. Атӏэ ӏейр зыщӏэми, езым ар къыхихыжу ара, фӏы зыщӏэми, езыр абы хуитыжу ара. В этом плане, если человек стремится погубить себя, то вокруг причин для этого предостаточно. Но если он скажет «я буду осмотрительным», то никто не сможет его принудить ко злу. Тот, кто творит зло, делает свой выбор осознанно, а кто делает добро, совершает это добровольно. Ауэ сэ сыщыхуейм и дей сызэрыхуейм хуэдэу сыщытыфынущ жиӏэу утыку гуэр цӏыхум зригъахуэ хъунукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыхъумыщӏэ къыщекӏуэкӏ щӏыпӏэм е мыхъумыщӏэ зылэжь цӏыхум гъунэгъу ухуэхъумэ, зыпхуэмыӏыгъыжу узыӏэпишэнкӏэ хъуну. Но самонадеянно полагая, что он полностью владеет ситуацией, человеку не стоит ставить себя в затруднительное положение, так как, оказавшись в порочном месте или в обществе порочных людей, ситуация может полностью поглотить человека, вопреки его воле. Ар къыбгуригъаӏуэу хьэдисым щапхъэу къыхощ, Кэрраи яръа хьэулэл хьима юшику ан яртаа фихи, жи. ӏэщыхъуэу е мэлыхъуэу, жи, къэхухьа гуэрым, къэхъума гуэрым, зыгуэрым ейм и ӏэщри е и мэлри ирихулӏэрэ абдежым щигъэхъумэ, жи, бетэмалу мокӏэ ихьэнкӏэ хъунущ, жери. Можно привести в пример хадис, в котором говорится про пастуха, пасущего свое стадо вблизи заповедного места, и что он рано или поздно может нарушить эти границы и совершить нечто запретное. Абы ещхьщ нэгъуэщӏ зы щапхъэ, Дэджалым и хъыбар зыхэзыхам абы пэжыжьэ зыхурещӏ, алейхи сэлату уэсселам. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхум езым муӏмину зыкъилъытэжу жи, абы гъунэгъу зыхуищӏынурэ модрейр и бзаджагъкӏэ абы къелэжьурэ и пэшэгъу ищӏынущ жери. Это подобно другому примеру из хадиса, где говорится, тот, кто услышит о Даджале, пусть отдаляется от него, так как человек, считая себя верующим, приблизится к нему, а тот совратит его своей хитростью и сделает одним из последователей. Мыхъумыщӏэ къыщекӏуэкӏ щӏыпӏэм зыгуэркӏэ хемыгъэубыдэ хъуну нобэ цӏыкӏуми инми яӏэщӏэлъ хъуа ӏэмэпсымэхэр. Мы ӏэмэпсымэ къежьахэр ухуеймэ псапэ защӏэкӏэ къыпхуэгъэсэбэпыну, ухуеймэ гуэныхьым уитхьэлауэ къепхьэкӏыфыну. В понятие «порочные места» также можно включить эти устройства, которые сегодня в руках и у взрослых, и у детей. Их можно использовать исключительно для добрых дел, однако также можно носить их, утопая в грехах. Лъэныкъуитӏ яӏэ мы ӏэмэпсымэхэм, ауэ и мыхъумыщӏэ лъэныкъуэм и бжэр къызэӏупхыу абы и зэран къомыкӏыу пхузэхуэщӏыжын уи гугъэмэ, укъопцӏэ. Эти приспособления могут быть использованы двояко, но если открыть двери зла и думать, что можно закрыть их без вредоносных последствий для себя, то это большая ошибка. ӏэщыр, ӏэщыр зэв гуэрым дыхьэмэ, егъэлеяуэ гугъу мэхъу абы къыдэпхужыну. Ауэ абы домыгъэхьэу укӏэлъыплъмэ е дыхьэпӏэ зэв щыӏэхэр бгъэбыдэмэ, апхуэдэ къэхъунукъым. Когда скотина попадает в узкое место, становится невероятно трудно ее оттуда выгнать. Но если заранее перестраховаться, закрыть туда доступ или следить за животным, то этого можно избежать. Дэри дыкъыкӏэрыхукъым апхуэдэ щытыкӏэм. Цӏыхури ара? Тегъэупӏэ къилъыхъуэмэ, хьэлэлым уфӏэмыӏэбыкӏыу тегъэупӏэ куэд бгъуэтыну цӏыху. Ауэ хуиту убауэу дунейм утетыну ухуэмеймэ, зэв гуэрым удыхьэну, ауэ абы удыхьа иужькӏэ укъыдэкӏыжыныр егъэлеяуэ гугъу хъуну. Так и с человеком. Если ищешь развлечений, то можно их найти и в рамках дозволенного. Но если не желаешь спокойной жизни и устремляешься в теснину, выбраться оттуда будет весьма затруднительно. Гуэныхьым и пэублэр ӏэфӏ щхьэкӏэ е ӏэфӏу къыпщыхъу щхьэкӏэ и кӏэухыр егъэлеяуэ дыдж. А гуэныхьыр лэжьыным дыкъыхуезыджэ шейтӏанми и теплъэ ӏейр тлъэгъуатэмэ, гуэныхьым ди гур щыкӏынут. Хотя вначале грехи кажутся сладостными, в конце они сильно горчат. Если бы мы увидели облик шайтана, призывающего нас к грехам, мы бы испытали к грехам отвращение. Зэщхьэгъуситӏым, зэщхьэгъуситӏым зыр адрейр игъэпэжу, зым адрейм гурыщхъуэ къыщӏыхуищӏын ямылэжьу щызэбгъэдэтым и дей, ахэр дуней хуитым хуиту щыбауэ тету ара? Когда супруги верны друг другу и не совершают поступков, которые дискредитируют их друг перед другом, они живут на земле свободно, дыша полной грудью. Ауэ гуэныхькӏэ зытрагъэуну зыгуэр къалъыхъуэу зэрыщӏадзэу, тӏури хуиту мыбэуэжыфу, гупсэхугъуэ жыхуаӏэри ямыщӏэжу мэхъу. Ар нэхъыфӏ-тӏэ? А как только они начинают искать запретные развлечения, они перестают свободно дышать и теряют душевное равновесие. Неужели это лучше? Хьэлэлым цӏыхур хуиту егъэпсэу, хьэрэмым цӏыхур гурыщхъуэм хедзэ, и гум зэрихуэу щӏедзэ. Ара хьэлэлыр хуиту ӏухауэ, зэӏухауэ щӏалэжьыр, хьэрэмыр щӏабзыщӏыр? Дозволенное помогает жить свободно, запретное ввергает в пучину сомнений и беспокойств, поэтому дозволенное делают открыто, а запретное скрывают. Муслъымэн жэмыхьэт, зи акъыл зытеува цӏыху балигъыр щызытрахур мащӏэкъым а ӏэмэпсымэхэм. Арамэ, хъунури мыхъунури иджыри нэгъэсауэ зыхэзымыгъэкӏа сабийм е ныбжьыщӏэм мы ӏэмэпсымэхэр яӏэщӏыхьэмэ, дауэ я ӏуэхур зэрыхъунур? Община мусульман. Нередко даже взрослых, окрепших умом стойких людей сбивают с толку эти устройства. Как же быть с детьми или подростками, которые получают в руки эти девайсы, не имея твердых жизненных позиций и у которых смутные представления о границах добра и зла? Зэрыхъунуращи, абы теунахъуэр мащӏэкъым. Сабийм и ӏэгум дэп иплъхьэрэ зомыгъэсу мыр къехьэкӏ жыпӏэрэ бутӏыпщмэ, уэ узахуэ, зыгуэр къэхъуми, уэ ухей. А будет то, что немало будет из-за этого испорченных людей. Если вручаешь ребенку в руки раскаленный уголек и говоришь «носи, не обжигаясь», насколько ты прав, а случись с ним что-либо, разве нет в этом твоей вины? Муслъымэн жэмыхьэт, мыдкӏэ гъусэ жыхуэтӏам и дей къэдгъэзэнщи, цӏыхур зи гъусэм ещхь мэхъу. Зэныбжьэгъуитӏым я зыр мыхъумыщӏэу, адрейр хъуащӏауэ щыӏэкъым, апхуэдэ щыӏэкъым. Атӏэ ахэр щӏызэныбжьэгъури щӏызэгъусэри мыхъумыщӏэр зэдащӏэри ара? Община мусульман, вернемся к обществу людей. Человек становится похожим на своего друга. Не бывает такого, чтобы один из них был негодяем, а другой приличным. Напротив, они дружат, потому что совершают вместе нечто предосудительное. Арамэ, егъэлеяуэ дысакъын хуейуэ ара мыбы теухуауэ, ди щхьэкӏи ди бынкӏи ныбжьэгъу мыхъумыщӏэм дыщышынэн хуей. Поэтому нам необходимо проявлять в этом крайнюю осторожность. Как для себя, так и для наших детей мы должны остерегаться выбора плохих друзей. Цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ я зэхущытыкӏэм теухуауэ къапщтэмэ, ныбжьэгъу мыхъумыщӏэ гъунэгъу къазэрыхуэхъуам къыхэкӏкӏэ сыт хуэдиз цӏыху. Сыт хуэдиз цӏыхум я напэр зытрахыжа, сыт хуэдизым я щӏыхьыр хаутэжа? Если вернуться к взаимоотношениям мужчин и женщин, стоит отметить, сколь много людей опозорились и низко пали по причине выбора плохих товарищей. Цӏыхубзыр нэхъ хэхауэ къэтщтэнщи, езыр унагъуэфӏ къикӏауэ, гъэсэныгъи адэ-анэм къыбгъэдалъхьауэ къекӏуэкӏыурэ, дини хабзи зыхэмылъ цӏыхубз гуэрым пэшэгъу хуэхъуу зигъэунэхъужауэ щапхъэ дапщэ щыӏэ? Взять, к примеру, девушку. Сколько таких случаев, когда девушка из хорошей семьи, получившая хорошее воспитание благодаря родителям, связавшись с подругой, не имеющей ни веры, ни морали, погубила себя. Аллаху Тэхьэлам и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, ди щхьэ и зэран демыкӏыжу, ди къалэнри ди хьэкъри тщӏэжу, жытӏэм ди ӏуэхущӏафэр щыхьэт техъуэжу Аллаху Тэхьэлам дигъэпсэу. Да извлечем мы пользу от услышанного сегодня. Да поможет нам Всевышний Аллах жить, не нанося вред себе и другим, помня свои обязанности и права и подкрепляя свои слова праведными делами.